Fils de brave, de carillon châteauguay. Les clairons s'étaient tus, les engins de guerre, sur leurs affûts dormaient. D'abondantes moissons mûrissaient au soleil dans les champs où naguère se promenaient les lourds caissons, évoquant, pleins d'orgueil, leur vie aventureuse. Les vieux, en s'éteignant, louaient notre destin, et qui n'avaient connu qu'une vieillesse heureuse, saluaient notre heureux matin. Le sabre et le mousquet, croisés en panoplie, s'étalaient sur le mur, et l'aïeul, bien souvent, en passant, croyait voir sur la lame polie reluire un poème émouvant. Il disait: pourront-ils d'une paix énervante, quand l'appel sonnera, secouer la torpeur, et devant l'ennemi qui sème l'épouvante, se former en phalange et s'avancer sans peur? Soudain un cri de guerre a traversé l'espace. Qui donc y répondrait? Les anciens se sont tus, mais les jeunes sont là. Ces fils de grande race montreront les mêmes vertus. On détache l'épée, en un instant la rouille a cessé de ternir l'éclat du sabre nu. Pendant ce saint travail, une larme la mouille. C'est que le fils s'est souvenu. Le fils s'est souvenu que cette arme héroïque, au vieux mur suspendu, inutile ornement, moderne Durandal, dans la lutte homérique, eut ses jours de rayonnement. Mais, songeant l'aïeul, il vole à la frontière. Il y retrouve, ému, la trace de ses pas. Mais quelquefois, hélas, petit coin de terre où la couchée le prend trépas. Vengeur de ses aïeux, son arme déjà brille, et fauche sans repos aigrette et cimier. Ainsi devait tomber sous son humble faucille la moisson qui l'attend pour combler ses greniers. Ayant lutté sans peur et vaincu sans jactance, il retourne à ses champs, nouveau Cincinnatus, heureux de retrouver sa modeste existence, ses robustes travaux et ses mâles vertus. Ce brave ignorera l'éclat de ce fait d'armes. Il mourra sans savoir qu'il fut un vrai héros. Son fils, seul, sur sa tombe ira verser des larmes, et le froid de l'oubli glacera son repos. Du moins, en ce grand jour au Québec en liesse, fait surgir des tombeaux tous ces morts glorieux, cet humble défenseur que l'histoire délaisse, tombé près de ses chefs, doit revivre avec eux.